Hello, jatono lamsawo ani Facebook page o ang kaisa sanamu chungo tang male buskango 5 tarik 2026 chini ADC area ni ngnyai chini election ang nan thang tong hedana ngke kubangma social media ro ko to paralong tongo BJP rok mohai renai Rokno chung edisino sung selainai tai bumung rok selainai ni kabang notice rok nong manita kan ke ang kai sana mo chung sini bor rok ma netang hanchiti tabuk para ni bor rok hanchiti kabang ma hai neta peta sai tong nai rok ta ko angkulo ko tong sai tong nai rok ngke borok miawo kasang ani bukho nangai Rokno kabangma ko chini kamio phai box taminai chini borok tong thoglai nei musalai tonglayo tamni ko rachapjak gangkai chini disi hapang slainai nisang kabrok arok nuge deba tam sajak tong sini tam manthai renai tam moriya ngchung chini o ye sikong sabai bodu haipano che chung chini manthai no sanbano che mainya gangkai chung tangi bono bodu na ba o ye sikong sa chung bodu mani bo sekke chini dam tong abu chung sina nango chung pora kere brand kere gyan kere borok se wan chungna rangei chung chini manthai manya chakiri porijak ngai tongo bo porijak BA paijak MA paijak BEd khlaijak tongo kabang ma chini borok bekar klai tongo yo chakiri hingkangkai sorkan chakiri hingke to setelangya tamre hingke chungno tamre ke solar machine de tiro solar light de tiro tei pam phaijang nai tei tamre chungno rega so thimote mainja jaya ke nok ni ne phunu gri tiu ka ke gas ne phunu tiu ka gas puta bung mai nia nok bo manya tang ne chung bong no budai tong nai bokti hai sarkara bo sini nangmani no roi manya sini kok sana no suru se chungno lama ka sui to ni rikha chung sini kok sinya no se brong ni kok ba se sungma sinya pu chung je kok ba je language ba sing comfortable ngo chung sunyani renggo suine sung suitok jago chini hau tong se borong ni icha te se chung chini kong no ma sinya borong ni bangla ba se abu bahkeng mana ba norok le bahake brong no logiri tong ba brok ri nai ni sawi nai ko logi telang thang ti kangke rang ki se misa rati kangkai asukwen chu Bukhuk ko tala raja saimali etai kun phana niji sak thangna ni bagi simi niji ko sak ganang khana ni bagi simi hamja kangke podobu bara norong bududi do phana hamja kangke niji ni fisha na hamja kangke niji ni busabuti ni hamja kangkai nini ko nini buskang ni wansung mung kotor hangkangkai neng thansawo tongdi chini bubagrano chung logirina nango tang himale bo asuke chini bagai bini tam kari tong asuke bo chini bagai khlai tongo mokoli mukti khiklayo sadong wate hinya kolom tei khiklayo kolom moi chung bai baksa hawa chugoi chini borong ma asuke hamjak mani bagai asuke yok samarana ni bagai kabang ma jagawo ko tei kere kwani tei ma nango lama kere bebak jaga doctor hospital najungna ni samya ngibo thangmaya lama jaya chini area wo chini tiprasa area wo edisi area wo bebak lama block khai lama kere chungno sinman thai ria current ria kichicha watei nabar phaima baise current kere current je jaga phai tongo a jaga bo kichicha watei nabar phaima baise current kere ingi thango gangkai chung borong no ko party hinine logeri tongine chini tam laba chung kunu nangliya party sate nangliya chung tabuk chini thansa simsi nango chung thansa ke tongna nango chung lori awi tongna nango chini borok thangjak suka ble thangjak suka te bisak thangjak sina baheda
logiridi norok bubagra no bubagra chini bagi khlai tongo thiasak jora logiri thangnai chung je hamjangnai rok je sajangnai rok ang hai borok ang hai sia borok ang hai buka borok norok ani kongno sajak hangke o yesi kongsani dam tongo please norok bodna pro norokni bukhano wansugui norokni mutaino norokni je surimani mutaino khulumani no norok bisat khaine khulumuine norok o yesi kongsano asuk sine o yesi kongsan dam tong honi wansugui ne norok kisa norok wansugui bai biwui boddi asung no jotno hambai khulumbai kya